آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Marilah kita berniat i'tikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'taqifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Berniat dalam hati sahajaku beriktikaf pada ini masjid sunat karena Allah Ta'ala. Halaman 74 Syahdan. Bismillahirrahmanirrahim. Telah berkata Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari rahimahullah ta'ala, wa nafa'na bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Syahdan, bahwa telah terdahulu perkataan bahwasanya pekerjaan atau gawian sanggar dan berbuang pasilih itu bid'ah haram yang amat keji. Ujar Datuk Kelampayan sudah kita bahas bahwasanya maulah sesajen alasannya untuk berobat, alasannya membuang sial di kampung, menolak bala. Itu Datuk Kelampayan sudah kita bahas, itu bid'ah yang haram. Haram digawi, bila menggawi itu berdosa yang amat keji pula, amat keji, amat jahat. Mana haram, mana jahat pula, karena menuruti nang ujar syaitan. Nah, dan membuang-buang harta, mubazir. Nah, karena mengandung ia akan beberapa pekerjaan yang ijma' sekalian ulama atas haramnya. Karena maulah sesajen-sesajen itu di situ terkandung gawian-gawian yang ulama sudah sepakat memadakan haram. Mengikuti syaitan itu kan ulama sepakat memadakan haram. Membuang-buang harta itu ulama sepakat memadahkan haram. Nah, maka ini haram nih lah, kalau maulah sesajen nih haram nih, hukum yang paling ringan. Hukum yang paling ringan haram, hukum yang paling berat kena ya murtad. Nah, maka barang siapakah orangnya menghalalkan pekerjaan itu, jadilah ia kafir murtad dengan tiada ikhtilaf. Artinya tiada beda pendapat ulama. Ulama sepakat siapa yang membolehkan, menghalalkan maulah sesajen itu kafir murtad. Misalnya ada tuan guru di kampung, ditakoni orang misalnya, pada tuan gurunya nih maulah sesajen gak disuah juga, cuma ditakoni orang, guru aja, nah apa aja,
Maulah sesajen tuh bolehlah. Kada apa-apa mau sekali-kali ya. Gitu. Nah itu membolehkan artinya kada apa-apa mau sekali-kali ya. Itu nanya menghalalkan, membolehkan. Walaupun tuan guru, walaupun sidin kada pernah bola sesajen, tapi karena sidin berkata seperti itu kan membolehkan kada apa-apa sekali-kali ya. Itu bisa murtad sidin. Nah, jadi bola sesajen itu sekali-kali kah, setengah kali kah, saparapat kali kah, tetap ya haram. Kada halal kada. Ada juga orang mau pandai kan minum khamar itu memabukkan kah, kada memabukkan kah? Sepakat ulama haram. Kada apa-apa aja mun sekali-kali ya. Nah, bapandil kada apa-apa atuh. Berarti menghalalkan ngarannya. Menghalalkan haram bisa murtad. Nah. Maka sepakat ulama tiada khilaf, tiada ikhtilaf orang itu murtad bila membolehkan mengolah sesajen itu. Kita sudah tahu hukumnya haram. Bila kita membolehkan, hati-hati, naudzubillahi min zalik. Nah, sama ada dikerjakan pekerjaan itu atau tiada, sama inya mengolah sesajen atau kada. Pokoknya bila inya maeti katakan itu halal, murtad. Walaupun inya kada pernah mengolah sesajen. Tapi pulang sebaliknya, orang nih gawainya mengolah sesajen, ditakuni orang, ikam tahulah nih gawiannya haram, tahu aja. Nah, berarti inya kan kadang menghalalkan, ada inya meyakini masih itu haram, inya menggawi dosa aja kada murtad. Walaupun inya menggawi mulai sesajen itu, tapi inya menggawi dosa. Nah, nang murtad itu menghalalkan, membolehkan. Nah, sama ada dikerjakannya pekerjaan itu atau tiada. Inya mola sesajen kah kada kah? Amun inya membolehkan mola sesajen itu murtad, kafir. Karena menghalalkan haram. Ulama sepakat mengatakan itu haram, dia dihalalkannya, nah itu murtad. Jadi apa namanya, taubatnya orang murtad ini Islam bahasa membaca 2 kalimat syahadat. Nah, dan barang siapa mengerjakan pekerjaan itu, ini misalnya mola sesajen, misalnya kalau di kampung tuh mulan bubur putih, bubur abang diandak di ujung buncur rumah kada dimakan, diandak di bubur rumahan atau diandak di bubur rambutan, atau mulah nang menyembelih ayam dipanggang lalu diandak di atas pohon misalnya. Nah, inya misalnya menggawin itu dengan tiada dihalalkannya akan dia, inya kada menghalalkan, inya meyakini itu gawi itu haram tapi digawinya. Nah, tetapi diiktikadkannya, diyakinakannya dalam hati bahwa yang disanggar dan diberi pasilih itu memberi bekas ia dengan perangainya pada menyakiti dan mawarasi. Itu mawarasi lah nomor 2 di bawah. Mawarasi itu waras, artinya sembuh. Kan biasanya kan sudah waras ya, berarti sudah sembuh loh. Nah, mawarasi artinya menyembuhkan. Diiktikadkannya nang sesajen itu bisa menyembuhkan, bisa jadi obat, maksudnya bisa menyembuhkan orang garing dan menolakkan bahaya. Inya tahu ya pada mola sesajen itu haram, tapi diyakininya sesajen itu menolak sial di kampung, bisa menolak, padahal kan tidak ada yang menolak sial kecuali Allah ya Allah, tidak ada yang dapat menyembuhkan penyakit kecuali Allah Allah. Nah, inya meyakini apa mola sesajen itu bisa menolak
bahaya, atau diiktikadkannya bahwa sanggar dan paslih itu memberi bekas ia dengan tabiatnya pada mawarasi. Mawarasi itu ya menyembuhkan penyakit, waras ya. Nah, artinya sesajen itu bisa memberi bekas, padahal apapun di alam semesta ini kan tidak ada memberi bekasnya kecuali Allah. Yalah. Nah, diiktikadkannya sesajen itu bisa menyembuhkan, mewarasi dan menolakkan bahaya di kampung. Maka orang yang mulai sesajen itu nah, orang itu jadi kafir, tetap menyaka kafir dengan ittifaq sekalian ulama. Ulama sepakat orang itu kafir. Inya kan inya tuh kayak gini, inya mulai sesajen, misalnya mulai sesajen, ditakuni orang, ikam tahulah mulai sesajen ini haram, nggih tahu ya pada haram ya, artinya kan kada dihalalkannya toh. Kenapa jadinya murtad? Jadinya murtad, inya meyakini sesajen itu bisa menyembuhkan penyakit, padahal yang menyembuhkan penyakit Allah. Inya meyakini sesajen itu bisa menolak bala, padahal nang menolak bala Allah. Berarti inya manuhanakan sesajen, itu nang olahnya kafir, manuhanakan selain Allah. Nah, itu nang olahnya kafir juga itu dengan ittifaq sekalian ulama. Jangankan sesajen baik, kita makan dah, bila kita meyakini nasi itu nang menganyakan kafir kita. Nah, padahal nang menganyakan Allah. Ya Allah, kita berobat, misalnya sakit kepala, saya mau tal budrik. Kalau ampih misalnya sakit kepala, lalu kita meyakini budrik itu nang menyembuhkan, kafir kita. Kan? Ini kias saja bang, kias kemana aja lagi ya Allah. Kita minum, misalnya kita haus, lalu kita minum misalnya Allah. Lalu imbah tontong minum hilang haus, bila meyakini nang menghilangkan haus tuh minuman, kafir. Nah, kias saya kalian lagi ya Allah. Nah, itu nang mulah kafir. Nang amunnya minum kan kafir kan, dia minum meyakini itu nah, nang menghilangkan haus tuh nah. Minuman, nah itu kafir, tatuhanakan selain Allah Subhanahu wa taala. Nah, dan barang siapa mengiktikadkan, meyakinakan dalam hati, arti etikat ini kan keyakinan 100% gitu nah. Keyakinan yang bulat, ada ragu-ragu lagi, itu namanya etikat. Dan barang siapa mengiktikadkan yang demikian itu memberi bekas, tapi memberi bekasnya dengan kuat atau dengan kekuatan yang dijadikan Allah atau yang diletakkan Allah di dalamnya, di dalam misalnya sesajen itu, nah, maka orang itu jadi kafir, tetapi dengan ikhtilaf mereka itu para ulama. Jadi kene orang nih maulah sesajen kan gawin haram dah. Inya meyakini gawinnya itu haram. Nah, niatnya nih ya tadi kisah hendak batu tambak atau menolak bala. Nah, lalu inya meyakini apa namanya, sesajen ini punya kekuatan yang Allah letakkan di sesajen itu, lalu ada kekuatan, dengan kekuatan itu jadinya sembuh penyakit, dengan kekuatan itu nya tatolak bala. Nah, orang yang maulah sesajen ini kafir lah, ada memadahkan kafir, sebagian ulama ada memadahkan belum kafir, cuman fasik. Nah, sambungannya kan, dan jadi bid'ah fasik dengan tiada ikhtilaf mereka tuh ulama. Nah, jadi ada memadahkan orang itu kafir, ada memadahkan belum kafir tapi gawennya itu fasik, maksiat. Nah, tapi tetap juga kita jangan digawein itu. Ini masalah etikat lah. Orang bawalah sesajen,
Inya kada menuhanakan sesajen bang, cuman jadinya di sesajen itu ada memberi bekas, sebab kekuatan yang Allah letakkan di sesajen itu, lalu sebab itu menyembuhkan penyakit, menolak bala. Nah itu ada manakan kafir orang itu, ada manakan belum kafir tapi tetap maksiat dewe itu. Jadi sepatutnya dan wajib kita tinggalkan juga apapun alasannya, ada usah gin. Bila kita hendak berobat ke dokter aja, bila tasilahu beurut aja kita. Nah, bila kita hendak membuang sial itu bertobat. Karena nanglannya sial tuh dosa nang kita gawit sial dosa nang kita gawit itu sial, nang itu nang menyebabkan turun bala di kampung. Jadi supaya bala itu terhindar di kampung, orang kampung itu berataan minta ampun lawan Tuhan, bertaubat lawan Tuhan. Misalnya berkumpulan di masjid kah, beristighfar berataan, istighosah aja orang minta tolong lawan Tuhan, memohon sembahyang hajat kah. Nah itu ada anjuran daripada agama. Itu syariat Islam menganjurkan jangan maulah-ulah sesajen itu. Dan barang siapa mengerjakan pekerjaan itu, artinya maulah sesajen dengan tiada dihalalkannya akan dia, artinya jadinya nih kada halal ini tetap haram nih, tapi digawinya ini meyakini ini maulah sesajennya haram, kada halal, tapi tetap digawinya. Dan tiada diiktikadkannya akan dia memberi bakas pada sesuatu jua pun, artinya ini kada bisa kekuatan juga sesajen ini nya kada memberi bakas juga. Kenapa jadi orang kenapa jadi menggawi? Aku di juga disuruh pada tuan misalnya, atau melanjutkan tradisi pada tuan ya. Nah itu alasannya itu aja misalnya tak. Nah maka orang itu jadi bid'ah fasik. Bid'ah itu kan menggawi gawian yang kada dianjurkan dalam agama, kada dicontohkan oleh Rasulullah. Kemudian bid'ah yang fasik pulang, kan bid'ah itu ada bid'ah nang hasanah, ada bid'ah nang fasik. Bid'ah hasanah bagusnya digawe, bid'ah fasik ini jangan, bisa berdosa kita menggawi. Nah maka orang itu jadi bid'ah fasik, dan dengan perbuatannya yang demikian itu artinya maksiatnya, berbuat kemungkaran, ini dapat dosa dengan maulah sesajen itu padahal ini kada menghalalkan, enggak ada maulah sesajen itu ya Allah, dan ini kada mengiktikadkan itu memberi bekas kada juga, kada menuhanakan juga, cuman karena lantaran disuruh aja, misalnya disuruh kuitan kan bila kuitan itu menyuruh tapi maksiat yang dituruti, atau misalnya karena melanjutkan tradisi pada Tuhan misalnya kayak itu. Nah itu inya kada kafir, kada cuman bid'ah fasik, dan sepatutnya dan wajib jangan juga digawi gitu. Misalnya juga toh ada kuitan kita kai itu bahari nih datuk kita itu, dan kita menyaksikan mulai kita stop gawian itu, jangan sampai berlanjut ke anak cucu kita, karena kita ini sudah menuntut ilmu, sudah tahu ilmunya ini kada boleh, mulai kita nih kita stop gitu. Nah jangan dilanjutkan nang tradisi turun temurun dari, walaupun misalnya kadang-kadang kita ini tapal lampang lawan keluarga. Ada di antara keluarga kita nang kuat benar memegang tradisi nang itu nah, nang bebuang-buang hintalo ka sungai jar napa-napa kah dan sebagainya. Nah itu biarnya sudah nang dahulu misalnya datu kain ini kita nang jahil juga bangalah amun menuntut ilmu ya nih, amun menuntut ilmu mengaji kitab ini seolah kada gawin itu, mungkin karena datu kita kada tahu kah mudah nang datu kita bahari itu kada mengiktikadkan itu halal lah. Bahaya bila mengiktikadkan itu halal bisa kafir. Nah jadi mulai kita misalnya kita stop itu, jangan itu berlanjut kepada anak keturunan kita. Gawian itu nang kayak itu.
Nah, termasuk juga nang rancaknya itu bila bapangantinan kada usah ge mandak di bawah pelaminan itu nang apa tuh macam-macam ya itu paham aja tuh pian nang di bawah pelaminan itu kada usah teh nang baca nang lakatan dibiarkan aja sampai basi hintalu nang sudah bakuyak nah itu kada usah ini tuh baik dimakan aja ya kalau anu aja namun negara kayak itu aja gini karasukan ya anu pengantinnya aja karasukan nah emang kada sembahyang misalnya kada berwirid coba amunnya pengantinnya tempat nyembahyang ya kalau baca wiritan insyaallah ada kalau dirasuki setan nyana marasuki itu dua ya kalau sama ada setan ya kalau nang marasuki ada malaikat maka atas tiap-tiap hal tiap-tiap keadaan wajiblah atas orang yang menghalalkan dan mengerjakan akan pekerjaan itu segera taubat daripadanya dan minta ampun kepada Allah dengan segala syaratnya. Bila misalnya pernah tagwing itu lah kasih bertobat sebelum mati. Bila pernah tagwing itu tapi belum pernah lagi minta ampun, belum pernah bertobat, lo pernah mati tak bawa dosa. Apakah lagi menghalalkan itu? Menghalalkan itu kan bisa kafir. Taubatnya apa? Syarat taubatnya ya membaca 2 kalimat syahadat. Bila membolehkan mengolah sesajen itu syarat taubatnya ya mengucap 2 kalimat syahadat. Amun sekadar apa menggawi tradisi aja tapi kadang menghalalkan kan maksiat toh. Kada sampai 2 kalimat syahadat pak artinya orang tuh masih Islam ya bertaubat juga nganannya minta ampun lawan Tuhan jangan lagi digawi gitu. Dan janganlah ia orang yang pernah mengerjakan itu nah putus asa daripada rahmat Allah. Kita nih walaupun banyak bisi dosa pernah melakukan maksiat kita jangan putus asa lawan rahmat Allah. Rahmat Allah luas, keampunan Allah luas. Allah Ta'ala itu masih menanti-nanti kita supaya kita ini bertobat, minta ampun, diampuni Tuhan. Walaupun kita banyak bisi dosa sampai ke pucuk langit misalnya, tapi lamun kita minta ampun, Allah Ta'ala luas rahmat keampunannya. Jangan putus asa. Karena Allah Ta'ala mengampuni akan dosa hambanya. Firman Allah Ta'ala, la taqnatu min rahmatillah, innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Surah Az-Zumar ayat 53. Artinya jangan kamu putus asa daripada rahmat Allah Ta'ala. Artinya nih Tuhan nih menyuruh kita bertobat walaupun banyak bisi dosa, bertobat saja Tuhan. Aku pasti mengampuni dosa ikam, wahai hambaku. Jangan putus asa ikam daripada rahmatku. Rahmatku sangatlah luas. Karena bahwasanya Allah Ta'ala mengampuni dosa hambanya sekalian. Sampai-sampai satu orang tuh tadi tak keluar daripada Islam ya murtad tadi, gara-gara menghalalkan sesajen tadi. Amun inya hendak kembali lawan Tuhan ya bersyahadat bahasa masuk Islam diterima Tuhan pulang. Diterima Tuhan pulang. Nah, mungkin kita malam ini satu mat aja. Kalau pina ada bubuhannya hendak tulak haulan ke kampung Melayu lah. Jadi kita malam ini ya satu mat aja pengajian. Mudah-mudahan ada berkah dan manfaatnya. Mudah-mudahan kita sabarataan selamat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una wa zidna 'ilma warzuqna fahman ya arhamar rahimin.
Habillahumma lana ilman yashabuhul naf'u wa amalan yashabuhul qabul wa ma'rifatan yashabuhul adabu birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya salam sallimna wal muslimin. Ya Allah ya salam sallimna wal muslimin. Ya Allah ya salam sallimna wal muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.